بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. رياض الصالحين جوات كل إمام النووي يتكات كل قرأت رأى أبش شو الإخلاص في وخغم في جحا حديث هم آيات هم تبسة الحراء حديث هم شو شو عمر بغو بغو ديجا يوجد شو دجاته مسلمانيت زفجوا فجشتما يا سغز قزفراك يشتما زوجاري يا وجاري جهنم مكون الشفيع توري جاكونر زم دجغي دجا دريم أدريم أعود نيتي أ أني نيتي أ قديم خو يبشو داب فرتا زبني غساء أبقى تلقى حديث سر على نيتم يحطا شمعت نمزتي وفاورا يا أخي جدا. Сообщается, что Абу Хурейра, да будет доволен им Аллах, сказал: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: совместная молитва, в которой принимает участие человек, превосходит молитву, совершаемую им на рынке или у себя дома, более чем на 20 ступеней, поскольку если любой из мусульман совершит омовение должным образом, а затем явится в мечеть с единственной целью совершить молитву, и ничто, кроме молитвы, не будет побуждать его к этому, то пока он не войдет в мечеть, за каждый сделанный им шаг он обязательно будет возвышаться на одну ступень, и с него будет сниматься одно прегрешение. Когда же человек войдет в мечеть, будет считаться, что он занят молитвой все то время, пока лишь молитва будет удерживать его там. И ангелы станут возносить мольбу за любого из вас все то время, пока он остается на месте совершения своей молитвы, говоря: «О Аллах, оказывай ему милость, о Аллах, прощай его, о Аллах, принимай его покаяние», пока он никому не причинит обиды, находясь там, находясь здесь, пока он не осквернится, находясь здесь. Аль-Бухари, Муслим. تمام. حديث غزوة تجر أبو هريرة رضي الله عنه صوم تزوف غزوة زر تفهم جماعتهم كاتنا مزيشما أو نمزر يونم شيش نمز نخري بزرم تيتو يعني لجابم شئو شيش نخري نخبش موديز ججريجي يا فراو بقفك خنر تفهم يونم نمز شيش مخورا بزرم نمز شيش مخ بزرر مدنيم شبو تيتم ينخ أي وشت فترة يداني جي أبين نمز شبش مخ ها أرقفوش به عرض إير أبي إيه قيكوتشرا أو فقي بقيكوتشما وشخون وراء أبدي جندي أو بشبش مدي موديز جمع باغوش شماعته ختو يجوشتما توصل تابشة لشيء توصل زيغ تجري توصل زيغ تجري في غش زيغ على زنقة حديث هم توصل تخو غفوش زنقة هم توصل باللو غفوش هذا وقت القرآن توصل تخو عمر بالله توصل تخو بسنك وبدأ توصل بسنك نوقعش تمام تود ذلك بدأ توصل بسنك خبشي توصل تخو بالبونك وبدأ ده توصل تخوش حفو غابش شو تمام مدريش ها واحد يسمى مش تاو عاوز هو يكمل قال يكمل ما نخبره بتي هو سواء ما ودش أساوى الطحاوي رحمه الله وتخارا أبي مشكل الآثار غيري حديث هم وجهه مغاكو تتيمه ودو يا فتحر زفي حسجري جواب ريتاو مثل توجه تكون توجه بلمي حتى بشي أعام شش يجي توجه تكون أفو قدر آراش بيغمبر صلى الله عليه وسلم قرأ عشارش وحي مديز جمع باغ جاء يوز جنا خبرش وسر باغ جراء أري توجه بالجياش تمام يسود زغوص ديجا حديثيته. Жэмаат нэмэзыр ауэдизу щӏэбагъуэм и щхьэусыгъуэри мис къыхощ. Цӏыхум и унэм андез къыщещтэ, дахэу, нэгъэсауи, екӏууи, итӏанэ къокӏуэ мэжджытым. Мэжджытым къыщыкӏуэкӏэ лъэбакъуэу ичым хуэдиз псапэ къехь, ауэдиз гуэныхьи щхьэщокӏ. Акӏэ мэжджытым щӏыхьа иужькӏи, нэмэзым ежьу щысыхукӏи, нэмэзым хэт хуэдэу псапэ хуатх, уеблэмэ мэлэӏичхэри къыхуолъаӏуэ абдей щысыхукӏэ, мыхьэр жаӏэурэ жери. Мис ахэр псори зэхэплъхьэжу щытмэ, цӏыхум и закъуэ и унэм е бэзэрым щищӏым и дей къехъулӏэкъым, ара ауэдэхэр. Ахэр щаӏэми, ара щӏэбагъуэр, хьэдисми ара къызэрыхэщыр ар, ауэдизу щӏэбагъуэр. Инэмыщӏауи, жэмаату нэмэз пщӏыныр ткӏийуэ къокӏуэ-тӏэ. Уеблэмэ фэрд айн жызыӏа щӏэныгъэлӏи щыӏэ, фэрд кифае жызыӏаи щыӏэ, суннэ муӏэккэдэ жызыӏаи щыӏэщ. Дауэдэу мыхъуами, ткӏий, ягъэткӏий щӏэныгъэлӏхэм абы и ӏуэхур. Щагъэткӏийр ткӏийуэ къэкӏуащи ара. Уеблэмэ цӏыхур и ӏуэхур шынагъуэ дыдэ щыхъуам и дей. Ауэдэм и дей иджы жэмаат нэмэзыр щхьэщыкӏым цӏыхум. Жэмаату здэфщӏ жери езы Къурӏэным къыщокӏуэ. Гузэвэгъуэм и дей, зауэм щыщыӏэм и дей. Ауэдэм и дей къыщытритхэкӏэ, мыдрей щымамырым и дей, мамырыгъэ щыӏэм и дей къызэрыщхьэщитхэнум шэч хэлъым, жаӏэ. Аращи, цӏыхум зы щхьэусыгъуэ бэлыхь имыӏэу къигъанэ хъунукъым мэжджытым и нэмэзыр ирихьэлӏэныр. Нейтым ехьэлӏауэ сыт мыбы къыхэщыр? Мы хьэдисым дэнэ нейт къыздыхэщыр? Щӏэзыгъэкӏыр, щӏэкӏуэр нэмэзра, нэгъуэщӏ мурад иӏэу щӏэкӏым. Итӏанэ ауэдиз псапэ цӏыхум къыщихьыр. Ани унэм укъыщӏэкӏыу мэжджытым ущыкӏуэкӏэ ущӏэкӏуэр а нэмэзра, нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэкъым. Амырауэ цӏыхур тыкуэным кӏуа е нэгъуэщӏыпӏэ кӏуа, абы здэкӏуам азэн къаджэу зэхиха азэн макъыр. Абы къикӏыу мэжджытым къакӏуэмэ, абы ауэдиз псапэ къихьыну? А? Абы ауэдиз псапэ къихьыну мыкӏуа, абдей къикӏыу мэжджытым къакӏуэхукӏэ къихьыну, дауикӏи Тхьэм жиӏэу щытмэ ауэдиз псапэ. Ибн Усаймин рахьимахуллах мыбдеж къыхигъэщыр Мис а нетӏэ жысӏа къыхегъэщ а тыкуэным кӏуэн жыхуиӏэ ӏуэхугъуэр. Ауэ иджыри зы ӏуэхугъуэ мыбы ехьэлӏауэ мэлэӏичхэм нэхърэ цӏыхухэр зэрынэхъыфӏыр, зэрынэхъ лъапӏэр къыхощ жаӏэ мы хьэдисым. Цӏыхур цӏыху нэгъэсауэ, цӏыху къабзэу Алыхьым бгъэдэту щытмэ, мэлэӏичхэм нэхърэ нэхъыфӏыж зэрыхъунур мыбы къыхощ жаӏэ. Дауэдэу къызэрыхэха? А? Ей, къыхуолъаӏуэ. Къазэрыхуэлъаӏуэм щхьэкӏэ мыхьэр я щӏыбагъым къыдэт хуэдэ мэлэӏичхэр. Мыхьэр нэхъ гъунэгъуу Алыхьым бгъэдэту, цӏыхухэр нэхъ гъунэгъуу Алыхьым бгъэдэт хуэдэу, мыхьэр я щӏыбагъым къыдэт хуэдэу, мыхьэр и кум ит хуэдэу зэщэрэ. Псори зытеухуэжар цӏыхухэрауэ, ауэдэу къыхощ. Мис абы къыхахыжа языныкъуэхэм. Мис ауэдэрэ зэпищэну, къыхуэлъаӏуэу щысыну, абдежым деж зыгуэрым зэран хуэхъухукӏэ жери. Зыгуэрым зэран екӏыу щытмэ, ауэдэ псапэм хэкӏыжыну, е и андезыр къуту щытмэ, ауэдэ псапэми хэкӏыжынущ, жиӏа. Мис а мэлэӏичхэр къызэрыхуэлъаӏуэр, е нэмэзым тету псапэ зэрыхуатхыр.